Silong dunsi memorandum submit. Laso aphuthak pi apotlo Karbi Anglong arat atum khamkhe dundedet ke. Pi apotlo khamkhe dundedet ke laso memorandum kipi. Laso memorandum kipi khamkhe dundedet ajoine si non KSA atum ini kipu pen ke khamkhe dun dharna kedo ajoine si ili Karbi ariso ejang atum areng keso nanglo. Ining dukpik, ining dukpik. Karbi Anglong, ibetang longle pelang along ilitum iring ihu kachipinang. Ining dukpik, kami bukti budak. Komat ke aphu abek do, komat ke apa ate hang kiroi nang ining dukpik. Laso ilitum, akethe akethe atum CM, EM atum pi apotlo chelang dundedet ke. Labangso memorandum kipi. Khamkhe dundedet ajoine si pini ilitum keso kepho nanglo. Keso kepho nanglo. Lasi Karbi Anglong arat atum nangmeng prang-oi, nangmeng prang-oi. Pini ason son ke CM ave. Ha Delhi si do pu ke arju itum te pilo. Rat akesung nangtum chechar chema. Rat akesung nangtum chechar chema. Election nanglelo pulote nangtum joi, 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 chiki chethan pele sa chepai po bang aso si thele the, bang aso si thele the. Non ladak langtha, phelangpi ladak tovar krongpi kachetoklo. Iliso Karbi atum kulat chibidunji pu kangkrak ata ave, longpak kulat chibidun jom angkrak ata ave. Hem pen nangpartanglo te labangso atovar kok, kokpli kachetoklo nanglelo pulote mekri meklang si kaita do bang aso, bang aso, bang aso. Ilitum akhei kopi apotlo kulat ata chibidun un-edet kopi apotlo lake akethe akethe atum responsible ke-en apot pusi neli pudamji. Karbi solang do arat atum akibi kithi aklim angpar kaike kachesong hangjo, kaike kachesong hangjo. Kopi apot pini arni anta labangso eviction pachun un-edetlo, lake pini penap alam kali. Lake chini horlo kadokave Karbi solang do arat atum ta kopi apotlo pini arni ta labangso eviction klem hai-edet kapen. Kilu atum si pho le pho arle kethe atum ke man-etlo gari motor chethapo evit evit latum kesungse arni arve latum chingtang nangne kachingtang nai ke itum rong atok aso atum. Ilitum ke arni vang kuno pak hajira kachudun nang lan ta itum methang alongri along pulote cheterak chi-inso sema. Lasi kadokave Karbi Anglong solang do arat atum an atok ano kedo atum ta thura vangnon, laso kam chunvek nangpo, chunvek nangpo. Chunche pulote ne tame ne pran chipidetji. Langtha ne non ne so bihek lang, ne so ne hem chibi te kangkok ne pata pata pe vangnon an ne langpo pe netum. Ante netum si duk chot ne ma. Kadokave ta vote kejokpo, kadokave ta vote kejokpo. Ante kopi apotlo netum aduk nangchot, suk nangchot ke. Ante ne ong ne ke. Karbi akhei aphan chematha damlo pulote ante ong ke choya aphan ante ilitum matha dam un-e, lang ke lupik alam lo, kosonlo ma. Karbi Anglong arat akethe keding atum nangmeng prang nangne pura labangso kam nangpachun pitha. Ne amo pelo, amo pelo ne kapunji dun. Ake hai do si rong aphan pulo. CM aphan birta pidoi pu. Birta pidoi pulo. Pilo nangkethang ke. Mati list do. Komat tu lagi ta. Tumi si kita. Ate, ya nanti. Atau besar dun ke. Ajo ini tum tak kan pilo. Phone kori ra information pidoi pu. Nangli chingki dak doi. Nangli chingki dak pu. Phone kori ra loudspeaker pidoi. Pulang do ra teman chingki dak. Pini arni ke CM vangvek nai pusi patong pada kadokave ta kachong lo ke. Ante vangvek, vangvek tadi tu pusi chak prong nangpo ma. Te vangvek pusi kroi tu rong nangpo ma netum. Ante nang vangvek, betul hari gitu. Nang tu memang peng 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 peng. Nang tu Karbi Anglong kecherai kom jam hati. Karbi Anglong kecherai kom jam hati nang tu makin preman lo, makin preman lo ke. Aning kejangje saiselo kadokave ta, aning kipung saiselo lasi penang an arat aphan ke pini kapakroi sungkrung. Karbi Anglong Autonomous Council pen birta nangpilo, daksi ingkoi arni chingvai nang pupu-etlo pusi, halaso arni chingvai nang pusi thanlo lapen laso kachingvai arni jongsi angthek mesen pulo tangte kurvangthu me-ong chotlo, lapen jongsi angthek memedet pulo tangte chesong nang pulo ke. Council achatai along ma chesong phlu nang. Lasi thanlo. Seta ajahak atum abangke ala ning chekhang ni si dokoklo. Halatum aphan itum pakroi dam nangkokpo. Neli nangtum aphan keheno mathathe. Aning kipung khei aphan kachematha, longri aphan kachematha pusi dothiplo. Seta kachesong angdeng ke itum angdeng dokok apot, aron pen keklem nangji alam dokok nang apot, pini ke itum dak ke kachechok kachetheng aphan ke vang kali mati. Hormu hortar chetheng rai rai, paru rai rai ke vang kali itum. Lasi latum aphan ta itum pakroi dam nangkokpo. Ingsamjin lasi itum chevanchun nangkokpo. Lalote itum ingkoi arni an kachingvai aphan dun longpo, lapen laso arni si angthek langpo ke. Lalo si ajir keding aphan pu ke lalo. Hala 20 arni kachingvai angthek meme ta dukle dote ladak lo. Lahelo, kechokche lo. Hala. Nangtum akemang abang nangphi chiru delo. Oh, aphi abang chiru inolo. Non pini ta dak bang parok aso chan-olo puposi itum tharle nangpo, terek nangpo, amen ta internet nangji kusum chesong lo mati. Lata itum ajat thim nangpo, dak ta party song dhormo abang chipi pedet ne. La akeche ke bitum dak pen ave thailo. Hithi kulat ta dobang avelo, beha bepar klem abang ta avelo, vote nangkejokdun abang ta avelo, lapen dak gari motor kevek abang ta avelo, keche ke bitum an ke dak ke angtan asolo pu hok pamelo. Pulotangte laso arni abangke itum song party le chipetin salam thevelo lake. Bangjok asong le bangjok a-party le bang sita lake itum akhei pu kente. Halaso arum ahaudan abang thangthe. Si non apor abang, non apor abang la kangthan peji katharle puji aphan abangke song party dhormo abangke chepatinte pin, chilirle pinsi labang chesong nangkok. Lasi lahelo. Sir, nanglitum la non chesong Karbi Anglong kangkir pu ba alam abang chingvaivelang labangke. Jasemet dak ke adolong kapjet pen abangke 20 arni an ke ingkir nangji pusi pulo lapen dak jasemet Karbi Anglong kachari atum pen dak putekang lo lake ingkir pu putekang lo. Lasi lake alangtum alam chak lo. Jongsi la pateng ringet putangte lake alam chupai si than kangrong pusi itum hok nangkok pulo. Nelitum la Karbi Farmer Association pen kipu pu abangke lapu helo. Laso problem ka-create abangke RNSS, social organization atum. Lasi la RNSS social organization abangke extremist social organization pu itum pangthek pensi laso social organization abangke ilitum ban nangpo. Pi apot ma la RNSS pen kopan ma ladak a-president, secretary, lahai atum ajoine pensi, lahai atum instruction pensi, towe abangke laso ghotona purangkoklo. Lasi I condemn RNSS, lasi RNSS a-organization abangke non ban nangpo pusi kadokave aphanta choningri-iklo. Lapen la longle aputhak nangli kopi puji? Longle aputhak abangke PGR, VGR labangke ban vek nang, PGR, VGR alongle lake, lasi laso longle along kopan ma kedo Bihari pupe, ajat akhai pupe labangke eviction vek nangpo. Anuttin dane, lapu nathu eviction lo. Lasi ladak ta Langkaijan punoi, Dudu Colony punoi, hu punathu ta eviction lo, mesenlo. Sita la PGR, VGR, Kheroni Sarali along abangke, labangke ban vek nangji, eviction vek nangji. Lasi lahelo nelitum public pen non kemang abangke. Laso alam ke ha ajir keding le niji olo. Karbi Anglong, jasemet dak Lopli along PGR, VGR alongle do, lapen laso PGR, VGR alongle along ke keche kebi anchot kali, monit monor atum si dak hem ripi chokimji aron amatsi ave pu itum ningje jerding piklo. Lasi eviction mate katharli asai ingdeng klem nangji puta pupiklo, thangsar langpiklo sita lamar chidorde. Si pini abangke ilitum aphan koson pen koson pen ta nangpangrum theklo, lapen pini laso PGR along pen eviction klem nangji puke rat ase angtong nangmantang do. An arni pen ke ilitum rat ase angtong manmelang la. Nijelo chinilo monit atum sita manmelang. Sita pini ke kadokave rat ase angtong ke nangmantanglo, isi akimi ketheklong ke lahelo neli. Lapen sining do abangke itum ereng so nangkoklo, ehem atikup along ereng kesolo putangte lake khei kevirlo lahelo. Ajahak atum matha tahai khei kevir puke amonit si avedai ibon prai dak ibon pu kalilo lake. Khei kevir puke bang akengpak aber kedo. Laphansi khei kevir pulo. Pini ta itum kachesong along ta bang Karbi Anglong go back puta nanghangdun langpo. Hangpo. Pi pulo hangdetpo. Athema aphai ong-o pu chechinilo ke dei. Atum aphai ong-o pu chechinilo. Si pirthe along ke aphai ong tangte angthin ke thepo lake. Lahelo laso apotsi itum ke bang kona mana aso dak kedo-an aphan ke itum dak pen longle phelang ajakong pipedet nangji, lapen kaprek kaprek beha bepar chotem chodam abar se pipedet nangji, ke varsai pu ahormu an ke pipedet nangji, khangthip nangji. Dak ke aluhi pu. Dak ke vang nangpo, langroi langching lang nangpo, hithi kulat lang nangpo, methang adim puthot chedamso nangpo. La-ansi pemanchot nangji. Seta ilitum ke dak Karbi Anglong aso apok et atengsi itum ke kamatha mati. Amat keche kebe atum anta hithi kulat ta pedo varet. Lapen boreng apa sate pi varet, beha bepar ta pachoklem varet, lason ke mati. Pini dak laso PGR, VGR along eviction keklemkle ajoinesi neli dak aphai lakha apot non ke ning do pame medal sita ningkan throksi nerkep aphrang ke dak Karbi atum a-voters ke 11,000 bak do-i lapen dak Bihari atum si dak ke 14,000 ne 17,000 dokoklo. Seta itum aphan nang-ongmulo, la-an ma kethek lor lake. Itum aphan nang-ongmulang. Kedamtang dak Pawan Kumar alangli aphai kelong ko-an lo, Karbi atum dak bangpho bak do kethurdun, bangpho atum ko-an ma kelong pangrumpet ta Pawan Kumar ingdun phone delang pute pisi dolang. Lasi pini dak ke song party dhormo chipupe pin pen dak elong atum nangchingrum thek ke lahelo keme angthek ke. Pini rat atum dak pen hem chedamlo pulo tangte kopilo aning cheparong athe do ke, aning cheparong athe ke lahelo. Itum a-Karbi atum Klopli dak Kheroni Phelangpi ke kevirlo apot itum cheraikom nangpo pu laso aning angthin ke pini an ke dochitlo. Seta neli ahin pen kachiningri kangtung abang ke lahelo. Pini dak chesonglo armong olo amat hem chedam amat ingsamtip la kalidet nangji. Hem chepon nangpo neli arnisi aphan kali, nini aphan kali, ajir kiding aphan lapen laso kemang plengple tik ke ne arjapji pu abang ke ining chesek pon loksi akenangsot lo. Youth festival, laso festival, laso si alanglitum president aphan chethan, president aphan chethan, alanglitum laso, alanglitum, alanglitum Karbi Anglong, Karbi Anglong kevang. MLA aphan today, MLA aphan. Alanglitum ke phai akam ta ave. Alanglitum kali nangchetun bang khei so atum pini chin kining atum abang ke. Kami alanglitum la Shillong, tamlo Shillong along si alanglitum laso kini lo signature alangtum chetun lo. Laso apotsi pini arni abang ke itum Karbi Anglong, ilitum longle, ilitum adim along nangkachingkidun, nangkacheraji, ilitum laso itum kroi nangji ma, itum kroikre. Lasi pini arni abang ke nuvim non alanglitum, alanglitum aphan nang dharna dodam pen itum dak Sariali along, ilitum dak alanglitum Bihar, second Bihar, pinchong itum Karbi khei, itum Karbi khei, itum Karbi aphan nangkapavir, di alanglitum, laso alongsi ilitum aphan lasi pini arni abang ke ilitum ladak CM, alangli Karbi Anglong team atum alanglitum amethang ladak lapen local MAC atum pen ladak. Laso abang ke ilitum kachesong ingtong ke. Lahelo ni pudam abang ke. বাৰে বাৰে এনেকা ঘটনা কিয় হয়? মামাই শুই আছে নেকি এতিয়াও? মামা এতিয়াও শুই আছে নেকি? আমাৰ ইয়াত ইমান বাৰে বাৰে অঘটন কিয় হয়? আপুনি আহক, উঠক, ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত দেখক। আপুনি আহক, মই এটা অনুৰোধ, বাৰ বাৰ আমাৰ ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত অঘটন হৈ থাকে, সেইকাৰণে আপুনি কি ক'ব? আপুনি আহক।